kualidade. Loron di'ak, belun foin-sa'e sira, hamutuk fali ho ha'u Evan Arca no Padre Cancer, ne'ebé oras ne'e iha ne'e, ita sei dada lia no ko'alia uitoan ho Amu, no ita-nia tema ba terseira edisaun ne'e mak hakribi sala no fiar iha Evanjellu. Oras ne'e ita hatene katak ita iha tempu Kuarezma, nune'e ita sei dada lia hamutuk ho Amu atu liuliu foin-sa'e sira bele hatene liután, prepara sira-nia an iha tempu Kuarezma ida-ne'e. Di'ak Amu. Ha'u hanoin, oras ne'e ita iha hela ambiente Kuarezma nian. Bainhira tama iha Kuarezma ema hotu hatene katak ne'e tempu ida hadeer an, tempu ida konversaun, liuhusi asaun, orasaun, jejún, abstinénsia. Jeralmente, kuandu tama iha tempu Kuarezma ema hotu-hotu hatene ida-ne'e, hatene situasaun ida-ne'e. Entaun, sentidu loloos husi Kuarezma ne'e mak saida? Ba ita hotu, ba belun foin-sa'e sira, dadeer kmanek ida ba imi hotu. Orgullu boot ida bele marka prezensa ne'e atu partilla, fahe, liuliu buat hirak ne'ebé liga ho vida espirituál ba joven sira. Sin, sin. I iha momentu oportunu ne'e, oras ne'e daudaun ita iha tempu Kuarezma. Ya. Dala barak liu ita tama iha tempu Kuarezma, maibé ita la komprende saida mak Kuarezma. Sin. Ne'ebé ha'u hakarak partilla uitoan buat balun liga ho Kuarezma. Kuarezma hanesan prátika ida ne'ebé kristaun katólika sira pratika ona dezde tempu igreja foin hahú. Ne'ebé istorikamente atu dehan Kuarezma hahú iha sékulu ba dala haat depois de Kristu, igreja atu simu ninia sarani foun sira, batizadu foun sira, katekúmenu sira, prepara sira ho loron 40 katekeze. Oke. Katekeze. Entaun, iha ne'ebá ne'e mak halo komesa ho prátika be virtude evanjélika ida be jejún, karidade no mós abstinénsia. Abstinénsia, jejún, karidade i orasaun. Orasaun. Buat tolu ne'ebé importante. Entaun, hahú husi ne'ebá maka i depois buat ne'e evolui. To'o iha loron prátika ida-ne'e sai prátika uma obrigatória, uma kreda nian atu prepara ba festa boot Páskua. Tanba iha hahú, sira ne'ebé maka atu prepara ba batizmu, simu batizmu iha Sábadu Santu, sira prepara durante loron 40 halo peniténsia, iha orasaun, ho prátika virtude tolu ohin ne'e. Atitude fundamentál tolu, orasaun, karidade ho jejún. Entaun ida-ne'e, atu dehan katak ida-ne'e informasaun ne'ebé ita presiza mós hatene. Oke. Entaun, Amu, atu prátika virtude ne'e nu'udar foin-sa'e, nu'udar sarani, ita presiza duni halo ida-ne'e ka, ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé mak dezde uluk hahú tiha ona, no agora daudaun iha tempu modernu ne'e, virtude tolu ne'e ita presiza prátika ho loloos ne'e, ne'e oinsá? Interesante loos, tanba virtude ne'e, virtude la'ós virtude kualkér, virtude evanjélika. Oke. Jesus Kristu rasik mak hatudu hela dalan. Entaun, iha tempu sira atu prepara ita-nia an, liuliu ho tema ne'ebé ligadu ho tema, hakribi sala, fiar Evanjellu. Sin. Entaun, virtude, atitude tolu mak ita halo atu to'o iha be hakribi sala ne'e. Tanba ita sente katak ita-nia razaun fundamentál, motivu prinsipál, tanba ita pekadór. Entaun, ita presiza halo atitude tolu atu to'o iha ida hakribi sala ne'e. Hakribi sala ne'e. I depois, liuliu, hanesan Evanjellu ohin dadeer, tan ita be ko'alia, liga ho atitude tema nian, no mós liga ho primeira leitura ohin dadeer nian, Levítiku, livru Levítiku, ko'alia kona-ba sai santu hanesan Maromak ne'ebé santu. Atu to'o iha ne'ebá, tempu Kuarezma ita pratika buat iha atitude fundamentál tolu. Oke. Dala ruma hanesan jeralmente ema dehan jejún ne'e labele han na'an, jejún ne'e, saida, ita presiza hamenus hahalok la di'ak ruma husi ita, no dala ruma mós balu kontinua han nafatin na'an iha tempu, liuliu sesta-feira. Dala ruma ita loloos ke evanjellu dehan jejún ne'e, ita tenke halo ne'e, ita ho Maromak mak hatene de'it. Nah, maibé ita haree iha sosiedade katak hanesan sira kuandu balu han na'an hase'e kedas. Labele han na'an, ohin sesta-feira. Ohin halo jejún. Entaun, sentidu husi be Kuarezma ka ita halo jejún loloos ne'e katak, se ha'u halo jejún, ha'u la presiza evanjellu atu hatene katak oras ne'e ha'u halo jejún. Ne'e, amu nia hanoin oinsá? Loos. Tanba, atu dehan virtude evanjélika ida be jejún ne'e, ninia intinya mak dala ruma ema komprende superfisiál. Oke. Afinál, jejún ne'e hanesan be ita kria hela espasu ida iha ita-nia an atu Maromak bele horik iha ita, Maromak bele tama iha ita. Terus ita hakonu Maromak iha ita-nia an. Tanba ne'e mak jejún ne'e la'ós de'it ho ai-han. Oke. Iha nia modalidade barak. Ema hanoin, ema nia konseitu ne'e kloot. Ya, bali hahán de'it, hahán. Duké jejún seluk nia kontinua la halo. Oke. Jejún liafuan. Jejún ba iha hahalok, buat ida ne'ebé maka lori ita dook husi Maromak, maibé la fó espasu atu Maromak tama iha ita-nia an. Oke. Ohin loron, ha'u ita presiza komprende ida-ne'e. Tanba igreja atu dehan katak iha ninia obrigasaun loos. Sin, atu dehan tau hanesan ida-ne'e hanesan orientasaun ida. Tanba se ema ida de'it halo ninian, entaun ita nunka hetan to'o iha, nunka ita to'o iha ida be nia meta ida be hakribi sala ne'e. Fiar evanjellu no sai santu ne'e. Tanba ne'e igreja tau nia dalan. Dalan atu dehan katak ita presiza halo abstinénsia iha primeira sesta, iha sesta-feira santa, iha kuarta-feira sinzas, ita tenke halo peniténsia ida ne'ebé, atu dehan katak peniténsia ida ne'ebé totál. Halo peniténsia ida ne'ebé, abstinénsia ida ne'ebé totál. La han na'an, ezemplu tanba, mai husi tradisaun loos ka lae. Iya, iya. Tradisaun. Ema hotu hatene katak, oh, sesta ne'e labele han na'an, han ikan de'it. Ha'u fó ezemplu, por ezemplu, ita iha Timor, ita bele troka ne'e ho buat seluk ne'ebé ita loroloron toman, ne'ebé halo ita la fó espasu atu ita bele hatama Maromak iha ita-nia an. Duni buat ida ne'ebé lori ita atu ita-nia vontade mak, vontade be an nian ne'e domina. Por ezemplu, tua. Oke. Loroloron tua hela, tanba ita-nia loroloron. Entaun, iha tempu Kuarezma, ha'u buat ida ne'ebé mak predominante liu iha ha'u-nia an, ne'ebé mak lori ha'u tama iha ha'u-nia an, nunka sai husi ha'u-nia an, atu fó espasu Maromak tama iha ha'u-nia an. Nah, ida-ne'e mak ha'u halo. Entaun, hanesan tama iha tempu Kuarezma ne'e ha'u hamenus uitoan atu labele hemu tua, por ezemplu. Por ezemplu, ya. Oke. Ezemplu. Se agora hanesan kontestu Timor nian, hanesan dala barak liu ko'alia liafuan la di'ak, hanesan tolok sira-ne'e. Entaun, ita buka atu hamenus sira-ne'e, ita ninia. Ida-ne'e atitude ida mós. Oke. Pertense ba iha, ne'ebé ita bele halo. Tanba dala ruma ida-ne'e loroloron ita pratika loos ka lae. Entaun, ita bele sai mós dalan ida, kanál ida, ne'ebé ita bele kanaliza ita-nia jejún. Oke. Ita bele kanaliza ita-nia jejún. Entaun, jejún ida tuir evanjélika nian ne'e, ita buka atu hamamuk ita-nia an, ho ita-nia hahalok sira ne'ebé mak domina liu ita durante ita-nia. Atu fó Maromak, atu fó espasu ba Maromak, mak domina ita. La'ós ita-nia an, ita-nia vontade, ita-nia saida mak domina ita. Oke. Ya. Intinya ya. Oke. Di'ak. Entaun, amu, hanesan sarani foin-sa'e, ita ninia, durante Kuarezma nia laran ne'e, ita ninia obrigasaun atu hala'o didi'ak Kuarezma ne'e ho maneira ida oinsá? Ida fundamentu, ida ohin prinsipál, ohin ita temi. Orasaun. Orasaun ne'e bele ho nia modalidade. Orasaun ne'e Eukaristia, Via Sacra iha sesta-sesta. No mós ita bele halo iha be karidade. Be iha, deskulpa, iha be retiru. Retiru. Retiru sira-ne'e. Hirak ne'ebé mak liga ho ita-nia prátika vida espirituál nian, liga ho orasaun. Ne'e ita bele halo atu preenxe tempu forte, ita bolu dehan tempu forte durante loron 40. I tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba loron 40 ne'e númeru ida ne'ebé maka tempu, períodu ne'ebé espesiál iha Bíblia. Loron 40. Ita hatene, tinan 40 povu Israel iha dezertu, iha rai-fuik maran. Liga ho nia Maromak, sai husi Ejitu ba terra prometida, Kanaan. I la haluha mós be loron 40, saida, profeta Elias la'o ba foho Maromak nian, foho Karmelu. Iha loron 40 mós be kalan 40, povu Nínive halo peniténsia, molok atu simu Maromak nia perdaun. I durante loron 40 kalan 40, Moisés iha foho Sinai, molok atu simu be ukun-fuan 10. I loron 40 kalan 40, Jesus rasik halo. Halo iha dezertu, luta, halo orasaun iha dezertu, hodi luta, halo nia jejún iha rafik maran. Agora, ida-ne'e sai hanesan pontu ida ita bele halo iha tempu Kuarezma, ho prátika sira iha vida espirituál, orasaun, Eukaristia, medita loroloron Maromak nia liafuan sira, mensajen sira ne'ebé liga ho ita-nia vida, atu tulun ita halo peniténsia, hakriik ita-nia pasadu, bele moris ba futuru. I depois ita bele iha retiru ne'ebé okaziaun sira ne'ebé ita bele kria iha parókia, iha komunidade, iha grupu. No mós buat seluk-seluk tan, por ezemplu, Via Sacra ita partisipa, atu sente saida mak Jesus Kristu sente iha kamiñu ba Kalváriu. Sira-ne'e hotu prátika iha liga ho vida, iha orasaun. Segundu, liga ho karidade. Ohin loron ema hotu-hotu ko'alia kona-ba karidade. Klaru. Ko'alia ba karidade. Ohin, ita dehan halo karidade, ema la presiza hatene. Ya, sin, sin. Katak ó halo karidade. Só Maromak mak hatene. Atu nune'e bele selu ó-nia kolen. Se ema hatene, ema selu ó-nia kolen, entaun Maromak nia parte ne'e. Tanba ne'e mak halo karidade, ita obra de karidade, ho finalidade ida ohin ne'e. Ha'u partilla, la'ós buat ne'ebé resin husi ha'u, maibé ha'u partilla buat ne'ebé husi ha'u. Atu nia mós sente hanesan ha'u, kontente haksolok hanesan ha'u, ami sente hanesan. Atu nune'e, atu nune'e finalidade, prontu, husi obra ida ne'ebé ha'u halo, ha'u hakarak halo sakrifísiu. Halo sakrifísiu ida. Halo sakrifísiu. I depois, ida segundu, ida terseiru, mak ida prátika ida jejún, ohin ko'alia naruk. Liga ho ita-nia, bahasa Indonesia bolu mati raga. Mati raga. Hamate ita-nia an, atu Maromak bele moris iha ita. Furak tebes. Entaun, Amu, ohin loron ne'e, ita bele dehan katak mundu ne'e barullu, dala ruma joven sira-ne'e, ho be modernizasaun aprezenta buat oioin. Dala ruma sira mós haluha atu halo jejún, abstinénsia, ou dala ruma sira mós haluha katak agora daudaun iha tempu Kuarezma hela. Mais ou menus, Amu nia hanoin, iha tempu barullu sira hanesan ne'e, oinsá mak foin-sa'e sira bele fó mós tempu atu hakmatek, hodi pratika virtude sira ne'ebé mak ohin Amu mensiona. Ha'u hanoin ita-nia vizaun kona-ba joven sira dala ruma ita presiza muda. Tanba ha'u hanoin ita dehan katak joven sira dala barak liu ita-nia konseitu ita dehan joven sira mak objetu atu dehan. Objetu. Dala barak sira mak sai objetu. I sai autór ba iha ohin loron ita dehan krime, violénsia, no seluk-seluk tan. Tuir loos joven sira la'ós objetu. Ema seluk mak sai sujeitu, sira sai objetu. I tuir loos, ita atu dehan katak joven sira tuir loos, iha ita-nia konseitu tenke muda, sira mak autór prinsipál ba iha buat ne'ebé di'ak. La'ós ema hotu-hotu aat, atu dehan. Sin, sin. La'ós joven hotu-hotu ne'e aat. Ne'ebé dala ruma ita jeneraliza tebes iha sosiedade agora ne'e. I ligadu ho ida-ne'e, liga ho be, buat ida barullu, barullu ne'e iha interpretasaun oioin mós. Ne'ebé dala barak fó hanoin ba joven sira, sé mak konsege halo orasaun iha barullu nia laran, sé mak konsege hakmatek iha barullu nia laran, ida-ne'e katak nia luar biasa. Ne'ebé, se ita konsege hakmatek iha barullu nia laran, ne'e katak ita konsege duni, katak dehan, ita konsege duni interioriza, dehan katak interioriza ita-nia an. Konsege halo orasaun sá tan iha barullu nia laran. Tempu ohin loron kan, ita dehan katak joven sira la pratika, ita la pratika virtude sira ohin ita ko'alia. Dala ruma iha sikun seluk ita haree katak sira halo buat seluk, atu dehan katak rekompensa, atu dehan troka buat ne'ebé maka la iha evanjellu hateten. Ajuda nia maluk sira. Hotu-hotu iha problema, com certeza iha problema. Hotu-hotu iha problema. Joven hotu-hotu com certeza nia la'o, ida-idak ho ninia problema. Maibé se konsege tulun malu iha situasaun sira hanesan ne'e, ida-ne'e virtude boot ida ne'ebé mak sira halo. Entaun, dalan barak, dalan barak, kemudian ita bele fó hanoin ba ita-nia joven sira ohin loron. Kemudian, fila fali, ita presiza rona hanesan provérbiu sira sempre ko'alia iha Bíblia dehan, inan-aman nia liafuan, inan-aman nia hanoin ne'e, ita Maromak nia hanoin, Maromak nia liafuan. Sin. Dala ruma ida-ne'e, ita presiza atu joven, fanun joven sira, sira-nia hanoin, hanoin ida-ne'e. Atu fila fali ba inan-aman. Atu pratika buat ne'ebé sira aprende iha universidade, ka iha eskola. Virtude hirak ne'ebé maka la'ós iha siénsia hanorin, maibé iha vida hanorin. Ne'e sira presiza pratika iha sira-nia vida loroloron nian. Ne'e ligadu ho tempu Kuarezma, tempu forte, ne'e momentu oportunu para joven sira mós koko atu hatama sira-nia an iha virtude sira ne'ebé, atitude tolu ne'ebé ohin ita dehan. Orasaun, jejún, jejún, karidade. Karidade. Karidade, com certeza, sira koko atu halo iha sira-nia vida. Dala ruma orasaun. Orasaun dala ruma difisil tanba lakon kontaktu prátiku, falta misa, dala barak falta mós oras, iha momentu orasaun sira. Entaun, lakon kontaktu ho orasaun, entaun ida-ne'e mós afeta. Afeta mós ba sira-nia vida orasaun. Ne'e buat hirak ne'e maka bele fó. Entaun, atu halo katak fila ba foin-sa'e ida-idak, oinsá bele iha barullu nia laran, sira bele fó tempu atu halo orasaun. Entaun, ita haree igreja mós sempre prepara kondisaun, espasu atu oinsá foin-sa'e sira bele bá retiru, i igreja nakloke atu sira bele bá hakmatek, reza uitoan iha tempu Kuarezma ida-ne'e. Entaun amu nia mensajen saida mak amu hakarak atu hato'o ba foin-sa'e sira atu sira bele prepara di'ak liután sira-ninia an iha tempu Kuarezma ida-ne'e, nune'e sira bele to'o iha Semana Santa ne'ebé atu mai daudaun? Ba ha'u, joven sira ne'ebé mak toman ona iha igreja ne'e la iha problema. Sin, sira ne'ebé mak seidauk toman, sente atu dehan katak igreja la fó espasu ba sira. Ou dala ruma sira mak sente la hetan espasu iha igreja. Ou dala ruma sira mak sente dook husi igreja, la soi tanba dehan moris ne'ebé mak ho esperiénsia nakukun nian. Agora, se konsege iha tempu Kuarezma, konsege mak reza. Reza Ave Maria, hatene reza. I depois konsege atu dehan katak halo buat ki'ikoan ruma ba ó-nia vida, ida-ne'e ne'e susesu boot. La'ós de'it ba ó, maibé ba igreja. Ba igreja mós. Agora, buat ida ne'ebé importante, ha'u asentua hanoin la'ós ba joven, ba hotu-hotu mós. Hotu-hotu, sin. Buat naran metanoia. Buat ida metanoia, mudansa de vida. Mudansa de vida, ema hotu luta atu iha mudansa de vida. Com certeza, ita iha, ita-nia moris mós ita eskola para ita-nia muda, ita-nia vida ne'e muda. Sin, sin. Tanba ne'e, nune'e mós iha dalan Maromak nian. Metanoia ne'e. Ema hotu-hotu, se hakarak muda de vida, koko atu esperimenta vida. Esperimenta vida ida ne'ebé, vida espirituál, vida dalan, vida dalan loos nian. Tanba ne'e, hanoin metanoia ne'e buat ida ne'ebé prinsípiu ne'ebé prinsipál atu ita hotu-hotu. Liuliu joven sira kaer. Katak ha'u, ha'u temi de'it ohin hakribi sala, fiar evanjellu, ha'u pekadór. Maibé ha'u bele muda ha'u-nia vida kualkér tempu. Ho Maromak nia tulun, ho dalan sira ohin, virtude sira ne'ebé ita ko'alia. Bele tulun ha'u muda ha'u-nia vida. Sai ema di'ak, ne'e susesu. Sai kristaun di'ak, di'ak liután, i sai santu, ema di'ak, sai santu, ida-ne'e kuantu mais orgullu liután. Fó hanesan mensajen. Di'ak, entaun, belun foin-sa'e sira labele ta'uk katak santidade ne'e ba ema hotu, iha tempu Kuarezma ne'e tempu oportunu ida atu ita bele buka atu husik ita-nia vontade sira ne'ebé domina ita durante ne'e, atu husik Maromak mak hela iha ita, no ita mós bele atu loron ida atu sei muda ita-nia an di'ak liután. Entaun, aproveita tempu Kuarezma ida-ne'e atu fó espasu ba Maromak bele hela ho ita, no ita prepara ita-nia an di'ak liután ba iha Semana Santa. Entaun, espera katak liuhusi dada lia ida-ne'e, bele tulun belun foin-sa'e sira atu komprende di'ak liután, no oinsá bele prepara an hodi tama iha tempu Kuarezma no ba to'o iha Semana Santa. Entaun, ami ekipa hato'o agradese ba amu-nia disponibilidade hodi bele mai partilla uitoan kona-ba tema ne'ebé hakribi sala, fiar iha Evanjellu, no liuliu iha Kuarezma ida-ne'e atu foin-sa'e sira bele hatene di'ak liután, no prepara di'ak liután sira-nia an ba iha Semana Santa ne'ebé atu mai. Ne'ebé ami agradese, ho lori ekipa nia naran hato'o agradese ba amu-nia disponibilidade. Ba belun sira keta haluha atu kontinua like, subscribe, share atu YouTube channel ida-ne'e bele ema barak bele asesu, nune'e sira bele hetan motivasaun liuhusi vídeo hirak ne'ebé no programa hirak ne'ebé mak husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika prepara. Obrigada barak ba hotu-hotu ninia atensaun. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.